Pamirsa, Bidan Kesehatan Hewan dan Kesehatan Veteriner Jembrana sampun ngamargiang pangupaya vaksinasi rabies ring hewan penular rabies HPR serta malarapan ngamargiang kontrol populasi maprakanti sareng relawan antuk nambakin nglalahnyane kasus rabies ring Jembrana. Kasus rabies ring Jembrana polih uratian santukan wilangannyane sayan nincap. Data sane kapolih saking Bidang Kesehatan Hewan dan Kesehatan Veteriner Jembrana nyihnayang, ring pangawit warsane mangkin kapanggih plekutus kasus cegut asu HPR positif rabies, punika mawinan vaksinasi sayan katincapang inggihan antuk masal utawi emergensi. Kepala Bidang Keswan Kesmavet Dinas Pertanian dan Pangan Jembrana I Wayan Widarsa ngwedarang, yening paiketan dane sampun ngamargiang kontrol populasi HPR, malarapan antuk nglaksanayang kastrasi tur operasi ovariohisterektomi, OH, ring sawatara desa. Rumasuk ring Desa Pekutatan antuk maprakanti sareng relawan raris pacang kalanturang ring Desa Medewi. Manut Widarsa, pamargi inucap kadadosang selah ring sajeroning nes panglimbak populasi buron sane sida nglalahin rabies. Duaning kontrol populasi nenten ja program saking Pemda, nanging paiketan dane dahat nyokong ring pamarginnyane. Paiketan dane taler ngaptiang sokongan saking krama, mangda nureksain buron ipun ka dokter hewan saha rajeg ngamargiang vaksinasi rabies. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.